Вас вітае служба інфармацыі тэлерадыёкампаніі «Гомель». У студыі працуе Юлія Масціч. Глядзіце ў гэтым выпуску. На кантролі губернатара рэканструкцыя сярэдняй школы ў Чонках амаль завершана. 7000 гадоў пад вадой. Са дна сожа паднялі ствалы моранага дуба. Небяспечная здзелка. Рыэлтар у Гомелі прадухіліў продаж кватэры, навязаны махлярамі. А зараз аб гэтым і іншым больш падрабязна. Рэканструкцыя школы ў Чонках выйшла на фінішную прамую. Старшыня гомельскага аблвыканкама Іван Крупко ацаніў гатоўнасць аб'екта. У будынку абноўлены ўсе памяшканні ад навучальных класаў да спартыўнай і актавай залаў. Створана безбар'ернае асяроддзе. Работы ідуць па графіку. Завяршаецца ўборка памяшканняў, спецыялісты збіраюць мэблю і падключаюць абсталяванне. 1 верасня сучасная школа расчыніць дзверы для 380 дзяцей, вучняў сярэдніх класаў. Увод новага корпуса дазволіў павялічыць набор на 60 чалавек, забяспечыць камфортныя і якасныя ўмовы для вучобы. Сёлета школа Беларусі чакае шмат маштабных змен. З'яўленне новых тэм у праграмах, перавыданне дапаможнікаў і трансфармацыя падыходаў да выкладання. Дзяржава зафіксавала кошт камплекта падручнікаў на ўзроўні 22,5 рублёў для першых 11 класаў і 9 рублёў для дашкольнікаў. Для льготнікаў і шматдзетных сем'яў скідка 50%. Пры гэтым у друкарнях ужо гатовыя 27 абноўленых выданняў. Папера адмысловая, афсетная, з абаронай для дзіцячых вачэй. Вокладка інтэгральная, палегчаная. Вага ранца под контролем. Обновлены полностью учебные программы по предмету информатика. Вводится такой блок дисциплин, как технологии искусственного интеллекта. Мы будем учить детей работать с нейросистемами, знакомиться с ними, ну и дальше использовать их позитивно, в конструктивном таком режиме в учебном процессе. Уроки физкультуры ждут изменения, то есть 3-й час, который в прошлом году вводился как дополнительный час урок физкультуры, будет направлен на формирование двигательной активности детей и на подготовку их к сдаче нормативов. Допризывная медицинская подготовка для учащихся 10-11 классов также есть изменения. Ребята будут, юноши, учиться управлять беспилотными аппаратами летательными. И для девочек тоже есть там определенный ряд дисциплин, которые тоже они будут в рамках медицинской подготовки дополнительно изучать. Таким чынам перабудоўваецца сістэма адукацыі. Акцэнт зроблены на практыку, здароўе і лічбавую граматнасць. Абноўленыя стандарты, сучасныя дапаможнікі і новыя дысцыпліны – усё гэта звёны аднаго ланцуга. Задача простая, каб рыхтаваць дзяцей не толькі да экзаменаў, але і да рэальнага жыцця. Першыя пасады, пацыенты і поспехі. Выпускнікі медыцынскіх навучальных устаноў, універсітэтаў і каледжаў прыступілі да працы. Калектывы устаноў аховы здароўя Гомельскай вобласці сёлета папоўнілі больш за 1000 маладых спецыялістаў. 8 маладых урачоў і 21 медсястру прыняла Мазырская гарадская бальніца. Падрабязнасці ў наступным матэрыяле. Пачынаць заўсёды няпроста, але калі ёсць выразная мэта і падтрымка, любы старт становіцца натхняльным. Яшчэ нядаўна Анжаліка Скрыпко была студэнткай Гомельскага медуніверсітэта, а сёння яна малады спецыяліст, урач-рэнтгенолог Мазырскай гарадской бальніцы. Дзякуючы вопыту і спагадлівасці старэйшых калег, малады спецыяліст хутка адаптавалася і з задавальненнем выконвае свае службовыя абавязкі. Несмотря на то, что в первый рабочий день, конечно, волнение было, так как это мое первое рабочее место в своем родном городе, то есть это еще больше добавляет какой-то ответственности. Меня очень тепло коллектив принял, то есть я сразу почувствовала, поняла, что я действительно могу обращаться с любыми вопросами к моему наставнику, заведующей Ирине Владимировне. Папаўненне і ў пульманалагічным аддзяленні. Ганна Мельченко пасля заканчэння медыцынскага каледжа прыйшла на пасаду палатнай медсястры. Першае ўражанне ад працоўнага месца у дзяўчыны самае пазітыўнае. Са спецыфікай працы Ганна добра знаёма, бо раней праходзіла тут практыку. Мне с самого детства были интересны все эти медицинские термины, какие-то назначения, препараты. То есть я с самого детства, мне все это было интересно, и я как-то даже не думала между выбором профессии, когда собиралась поступать. Я сразу видела себя только в медицине. Уважлівасць, стараннасць і чулае стаўленне да людзей. Пачынаючыя медыкі хутка заваявалі давер галоўных суддзяў, пацыентаў.
Девочка выбрала, я считаю, что очень благородную специальность себе. Умница. Во-первых, красавица. Но также нельзя быть такой красивой. Но если уже есть красивая, значит, она будет красиво работать и с больными людьми. А больным людям что надо? Внимание в основном. Лечение – это все понятно, без лечения никуда. В основном внимание надо. Сёлета ў сістэму аховы здароўя Гомельскай вобласці прыйшоў 1091 малады спецыяліст. У якасці мер падтрымкі яны маюць права на дзяржаўныя гаранты, грашовую дапамогу, надбаўкі да акладу і льготнае крэдытаванне. Вікторыя Шахварстова пры падтрымцы тэлеканала «Мазыр». Драўнянае чорнае золата. Менавіта так у свеце называюць мораны дуб. Матэрыял, які цэніцца даражэй за каштоўны метал. Беларусь – адна з нямногіх краін, дзе яшчэ ёсць яго запасы. На дне сожа каля пасёлка Чонкі знайшлі цэлую рэліктавую дубраву. Вага аднаго ствала амаль 15 тонн, а ўзрост самага старажытнага экземпляра – да 7000 гадоў. Дар'я Дрожжа з падрабязнасцямі. Река катит воду, конца им не видно, затем поворотом опять поворот. Кажуць, калі справа да душы і работа спорыцца. У Александра Дупанова так і выйшла. Будаўнічая адукацыя, навыкі аквалангіста і шчырая любоў да прыроды. Усё склалася ў адно. Ён мог бы ўсё жыццё будаваць дамы, але амаль 40 гадоў таму зацікавіўся матэрыялам, пра які тады ў Беларусі амаль ніхто не ведаў. Інфармацыі мала, тэхналогій таксама. У распараджэнні толькі стары катер. Приехали друзья из Германии и попросили мореный дуб. Но в результате оказалось так, что никто не смог сделать этот заказ. И я просто заинтересовался, раз уже столкнулся, мне это понравилось. Ну и вот потихоньку и занялся этим. Пробовали очень многие. Но это обычно 3, 5, максимум 7 лет, и все уходили. Это очень сложная работа, это очень сложный труд. Здесь надо годы терпения, выдержки. Для нас самое большое счастье, вот именно эта вся красота, которую вот мы видим. Мы на своей территории, у нас не найдете ни одного окурка, ни одной стекляншки. Мы все полностью убираем, чтобы, как раньше мы в детстве бегали босиком по траве, чтобы детки могли сюда приехать и походить. Сёння прадпрыемства Александра Дупанова адзінае ў краіне акрэдытаванае на такі від работ. У арсенале ўласныя распрацоўкі, спецыяльныя платформы для пад'ёму шматтонных ствалоў і каманда прафесіяналаў. Але сам ён па-ранішнаму з трапятаннем ставіцца да кожнага дрэва. Из всей партии в этот раз мы надеемся, что самый лучший корень, и из него мы сделаем какое-то очень хорошее изделие. Вот это наиболее удачный, на наш взгляд, ствол. Он где-то будет в районе 6000 лет. Возраст взят на основании тех результатов, которые были раньше у нас получены. Самый старый материал, который нами был добыт и сделан радиоуглеродный анализ, 8110 лет. Менавіта такія экземпляры знайшлі гэтай вясной каля пасёлка Чонкі. Сёлета гэта першая такая знаходка. Па папярэдняй ацэнцы ўзрост дрэваў больш за 2000 гадоў, а аднаму да 7000. Вага аднаго такога бервяна дасягае 15-20 тонн. У каламутнай вадзе вадалазы шукалі іх тыднямі, арыентаваліся па эхалотах і іншых прыборах. Але знайсці на дне толькі палова справы. Галоўнае захаваць, бо мораны дуб – гэта не проста дрэва. Это экологически чистый продукт. Он рос еще в доиндустриальную эпоху, когда не было заводов, фабрик. У него очень большая, огромная цветовая гамма. Здесь собраны все ценные породы древесин. Кемпас, Венге, Мербау. Все вот эти палисандры, все цвета можно найти в мореных дубах. Сам по себе мореный дуб, он олицетворяет именно профессионализм мастеров. Изделие из мореного дуба не просто так является украшением самых элитных, самых древних и самых знаменитых дворцов. Упершыню на дне ракі знайшлі не толькі дубы, але і лістоўніцу, якой каля 800 гадоў, а яшчэ паваротны якар часоў Вялікай Ітчыннай вайны. Ну вот нашли мы такой якорь, он, значит, 400 килограмм веса, очень интересный экземпляр.
Вот будем разбираться. Это мы для своего музея оставим. Малодшы сын Александра Сергей Дупанаў, навуковы супрацоўнік Інстытуту лесу Нацыянальнай акадэміі навук Беларусі, праводзіць даследаванні паднятых ствалоў. Яго задача – вывучыць, якімі былі дубравы шмат вякоў таму і дапамагчы аднавіць іх у будучыні. Я делаю дендрохронологический анализ спилов мореного дуба. Здесь каждый ствол жил свой период разный, и в период его проживания были разные климатические и гидрологические условия. Благодаря исследованию спилов можно понять по ширине колец, какие были условия, конкретный промежуток времени. Это прогнозирование посадок будущих для восстановления пойменных дубрав и для датировки археологических находок из древесины дуба. Трапляючы кіслароднае асяроддзе, мораны дуб без спецыяльнай апрацоўкі можа ператварыцца ў звычайныя дровы. Таму кожны ствол адразу упаковваюць у герметычную плёнку. Затым сушка, якая доўжыцца не менш за 3, а то і 5 гадоў. І толькі тады матэрыял становіцца прыдатным для вытворчасці. З усёй паднятай партыі ў перапрацоўку пойдзе толькі малая частка. Занадта складаныя ўмовы залягання. Такая драўніна на вагу золата. Яе купляюць у Расіі, Англіі і Германіі. Дар'я Дрожжа, Александр Чернышевич, тэлерадыёкампанія «Гомель». 70-гадовая жанчына ледзь не пазбавілася кватэры па ўказе тэлефонных махляроў. Ад страты яе выратаваў рыэлтар. Па дадзеных следства пацярпелай у месенджеры патэлефанавала нібыта супрацоўніца рэспубліканскага прадпрыемства па наглядзе за электрасувяззю і паведаміла, што махляры выкарыстоўваюць яе пашпартныя дадзеныя для здзяйснення грашовых махінацый. Затым з жанчынай звязаўся псеўдасупрацоўнік камітэта дзяржкантролю і прыгразіў крымінальнай адказнасцю за дапамогу злачынцам. Гамяльчанку пераканалі ў неабходнасці задэклараваць грашовыя сродкі. Ужо на наступны дзень яна выканала першае заданне куратара. Перадала незнаёмаму кур'еру 13 тысяч рублёў і больш за 13,5 тысяч долларов США. В последующем курьер данные денежные средства перевез на территорию Российской Федерации, где в последующем перевел их на безопасный счет и прибыл на территорию Республики Беларусь. В ходе проведения комплекса оперативно-розыскных мероприятий был установлен 48-летний житель Гомельского района, который также в ходе дачи объяснений сообщил о том, что данные указания он выполнял под действием непосредственно самих же мошенников. На гэтым махляры не спыніліся. І лжэправаахоўнік пераканаў гамяльчанку аформіць нібыта часовы продаж кватэры, якую па легендзе ўзялі ў абарот махляры. Пенсіянерка заявіла рыэлтару, што хоча прадаць кватэру ніжэй рыначнага кошту, бо ёй тэрмінова трэба з'язджаць. Але спецыяліст зразумеў, што жанчына дзейнічае па ўказе махляроў. Я сказал: скажите, пожалуйста, случайно не оказывают ли на вас давление мошенники? Она абсолютно спокойно сказала: нет. Я, поскольку это уже у меня третий случай, когда мы выявляем мошенников, я примерно знаю, по какой схеме они работают, я понял, что мне надо схитрить. Я ей сказал: вы знаете, что я тоже участник спецоперации, мне можно рассказывать все. И она мне рассказала. Она уже передала порядка 9 тысяч долларов мнимому курьеру. Она уже сообщила мошенникам CV-код, который мы, кстати говоря, тут же с работником Беларусьбанка заблокировали с ее карточки, слава богу. Вот. Ну и я, конечно, вызвал сотрудника милиции. Супрацоўнікі следчага камітэта нагадваюць, беларускія праваахоўныя структуры не прыцягваюць грамадзянскіх асоб да ўдзелу ў пошуку злачынцаў і не даюць ім указанняў, звязаных з абарачэннем грошай. У сярэднім за адзін тыдзень у міліцыю рэгіёна паступае больш як 100 паведамленняў аб дзеяннях махляроў. 20 жніўня на Гомельшчыне пройдзе праверка сістэм апавяшчэння з уключэннем электрасірэн. Грамадзян заклікаюць захоўваць спакой. Сігнал «Увага ўсім» носіць папераджальны характар. Ён падаецца з мэтай прыцягнення ўвагі насельніцтва і паведамлення аб аварыі, катастрофе або стыхійным бедстве. Праверка планавая і праводзіцца штомесяц. Данные проверки проводятся для того, чтобы поддерживать систему в исправном состоянии, потому что любое устройство, которое не используется, рано или поздно выходит из строя. Поэтому ежемесячно мы на территории Гомельской области, как и в принципе по всей республике, проводится запуск электросирен, порядка 50 секунд запуск осуществляется. При этом никаких действий населению не требуется. Сохраняйте спокойствие и находитесь на своих местах. При ўзнікненні рэальнай надзвычайнай сітуацыі сігнал падаецца каля 2,5 хвілін. У такім выпадку трэба ўключыць радыё, тэлебачанне або выйсці ў інтэрнэт. Інструкцыі аб неабходных дзеяннях паступяць праз каналы сувязі.
Гэтыя і іншыя навіны вы можаце знайсці ў нашым тэлеграм-канале, а таксама на сайце ў інтэрнэце па адрасе tvr.gomel.by. На гэтым выпуск завершаны. У студыі для вас працавала Юлія Масціч. Усяго добрага і да сустрэчы ў эфіры. Эфир телеканала «Беларусь-4» продолжает де-факто. В студии Ирина Гладченко. Здравствуйте. Оперативники Управления по противодействию киберпреступности УВД Гомельского облсполкома вышли на минчанку, которая предоставляла якобы магические услуги. Женщина искала жертв в интернете, обещая решать любые проблемы с помощью магии и ритуалов. За свои услуги она брала не только деньги, но и ювелирные украшения с дорогой техникой. На данный момент доказана причастность женщины к 3 эпизодам мошенничества на общую сумму более 100 тысяч рублей. Возбуждено уголовное дело. Аферистке грозит до 12 лет лишения свободы. Устанавливаются иные факты ее противоправной деятельности. В Речице осудили бесправника за повторную езду без прав. Мужчина, который никогда не получал водительское удостоверение, вновь попался инспектором ГАИ. Ранее его неоднократно штрафовали за аналогичные нарушения, но выводов он не сделал. В суде обвиняемый полностью признал вину. С учетом рецидива и неоплаченных штрафов мужчину приговорили к 2 месяцам ареста. Также его лишили права садиться за руль на ближайшие 5 лет. В Добружском районе пожар охватил нежилой дом и несколько хозяйственных построек. Возгорание зарегистрировано в деревне Дубовый Лог. В результате уничтожены нежилой дом, 3 хозяйственные постройки и деревянный забор. Повреждена стена и имущество в хозяйственной постройке. Рассматриваем версию причины пожара – неосторожное обращение с огнем. Уважаемые зрители, соблюдайте правила пожарной безопасности. Будьте внимательны в обращении с огнем. Не оставляйте его без присмотра. В случае пожара не паникуйте, вызовите спасателей по телефону 112. Попытайтесь самостоятельно потушить возгорание, выведите людей из здания, плотно закройте окна, двери и покиньте здание. Помните, ваша безопасность в ваших руках. В Гомеле загорелся легковой автомобиль. Инцидент зарегистрирован по улице 60 лет СССР. В результате поврежден моторный отсек машины. Вероятная причина произошедшего – нарушение правил эксплуатации электросетей и электрооборудования. На этом выпуск завершен. Оставайтесь с нами и берегите себя. Я Ирина Гладченко. Благодарю за внимание. Белорусские спортсмены выиграли 3 финала в первый день чемпионата мира по гребле на байдарках и каноэ среди студентов. В первый день соревнований в венгерской Сигере наши гребцы были представлены в 5 финалах на дистанции 200 метров и одержали победы в 3 из них. Лучший результат в мужской каноэ-одиночке показал Андрей Жолобов. У байдарочников первенствовал Артем Андреенко. В каноэ-двойке среди девушек успех праздновали Елизавета Примак и Виктория Нестеренко. Кроме того, Дарья Ключинская и Олеся Шубовская заняли 5-е место в байдарке-двойке. Ключинская стала 7-й в одиночке. Нашу команду в Сигере представляют 16 человек. Белорусы впервые за долгое время выступают с национальной символикой. Всего участие в турнире принимают спортсмены из 24 стран. Чемпионат мира среди студентов продлится по 20 августа. Лучший снайпер белорусского чемпионата по хоккею сезона 25-26 Максим Кунишников пополнил состав Гомеля. Российский нападающий воспитанник Ярославского «Локомотива». В разные годы выступал за российские команды. Играл в чемпионате Казахстана, где в составе команды «Сыроарки» стал чемпионом страны. В минувшем сезоне Кунишников защищал цвета Лиды, в составе которой за 57 матчей набрал 64 очка при показателе полезности плюс 20, став лучшим снайпером и 2-м бомбардиром регулярного чемпионата. В сезоне 24-25 Максим вместе с Гомелем завоевал бронзовые награды чемпионата Беларуси. На базе СОК «Олимпийский» завершились республиканские соревнования по пляжному волейболу среди детей и подростков «Солнечный мяч». В 2026 году традиционный турнир собрал рекордные 138 команд. В столице выступили более 350 воспитанников 20 спортивных школ, представляющих 18 городов и 1 агрогородок. Дюшор Гомельского областного клуба по игровым видам спорта представляли 22 спортсмена, учащихся в 3 возрастных категориях. Лучшие результаты среди девочек у Вероники Рахматуллаевой, Арины Шабулдаевой, 9 место из 32. Среди парней у Андрея Соболева, Тимура Пестрикова, 9 место из 22. На базе БГУ ФК завершилась республиканская спартакиада Белорусского профсоюза работников здравоохранения. В
течение 3 дней сильнейшие представители отрасли боролись за звание лучших спортивных коллективов страны. Сборную Гомельской области представляли 44 участника из 21 медицинского учреждения региона, включая врачей, руководителей, фармацевтов и преподавателей. По итогам борьбы команда области продемонстрировала высокий уровень подготовки, войдя в число призеров 18 из 10 представленных видов спорта и заняла 2-е место.